Уншахамдаа нэгэн Цырен-Базар Бадмаевай «Дондогой зүүдэн» гэжэ зохёол уншажа үгэхэ дуран байна, шагная даа. Мал хараха гээшэ адаг ябадал, муухай ажал гэжэ Дондог һанадаг бэлэй. Тиимэ дээрэһээ нэгэтэ һүни Дондогнай туулай муухай тодорхой зүүдэ үзэбэл даа. Тараг, аймаг, хоймог, зөөхэй, сүсэгы, тоһоншье бии л даа, котлет, мяхан, брынза. Стол дээрэ үгы юумэн үгы. Садатараа эдеэлжэ һууна хэбэртэй Дондогнай. Урдаа гэнтэ харан гэхэдэнь, ээ татай, уурлан эльзэшэһэн улаагшан үнеэн байжа байбал даа. Малхигар эбэрээрээ мүргэхөө һанана. Добтолно: «Мөө, энэ шибши, иимэ намда дурагүй аад, үшөө минии һүнгээ уужа һуухалтайш, үтэр асара. Хооһон байгаарай», — гэһэн бэеэрээ эдижэ байһан сагаан эдеэень эбэрээрээ этэрэн хаман суглуулжа оробо мандуурхан. Тэрэнь байгаад арһаань ерээд мүргэжэрхибэ. Тонгой унажа ёолон Дондог мухаришаба. Арай амай хүл дээрэ бодон гэһээнь арһаань ерэбэ сахариг эбэртэй хонин. «Мээ, — гэбэ, — муухай гэгшээр хара сагаан, минии нооһоор оёһон энээхэн костюмаа тайла яндан, үтэр тайла, мээ», — гэжэ тоб байза шэлэ хүзүүндэнь хазамсаараа томоотой хүбүүе хашхаруулан костюмыень тайлаба. Дотор хубсаһань тэрэ дороо тайлан нюсэгэлбэ. «Нүхэд, абарыт ээ!» — нюсэгэн болошоһон Дондогнай наада барихаар. Эшхэбтэр гээшэнь үхирэн бархиран тэрьелнэ. Эжышье үгы, милицишье дүтүүр харагданагүй. Хүхөө буурашаһан тэмээн урдаһаань ерэбэл даа. Хоёр ямаад мааралдан тойрон мүргэнэ. Түрьен дэбһэн морин хүбүүндэ добтолно. Томо гахай хазажа, оёогоороо һүүлынь хэнэ. «Эжы!» — гэжэ хүхюурөөд, Дондог хүбүүн һэришэбэ. «Эжымни тэбэрин, хүбүүмни, яагаабши?» — гэжэ һурана. Сагаан эдеэн, кефир, айраг, һү тараг, саала, мяхан тоһондо дуратай һаа, эреэн морин торгон сэмбэ хилгааһан, элдэб янзын хубсаһа үмдэхэ дуратай һаа, зон хүн зониие хооллуулан, хубсалуулан тэжээдэг зургаан хошуу малдаа дурлаха, ажаллаха ёһотой бшуу гэжэ Дондог хүбүүн үгэ хэлэһэн.